presenta alle persone? Adesso presentaci loro. Adesso they want to know who this family, you have to introduce yourself in the Ndine Edwin Jacob Ngoma. Edwin Jacob. Ine ndine Elizabeth Sakala. Ambao pacha kuno kwathu ndine Elizabeth Ngoma. Abambo. Nakuyanga kanti kunizile ka. Anaka.